जों tabuk sakmaga to bathak laijak montang thangnai tongo iko tin gari जों kebukoi जों no kaisa no berainai nok nai tongdi je जों thangsak lama to tabuk khe montang ni lama norok nugui mano no mo bridge hingke sakma gat ni जों tabuk thangui tongo torok torok norok nai tongdi. Kar tiket nakha tak parking tiket na memang kore yang khana khade ta khato nang nai thong ga channel lo ai bu juta juta nuga da thang thong ka sang mo Montang panjang kha mo khe sajaknai restaurant rok ongo norok thaiki oro habai chai manono
nai tong di tam tamo sang tini sanai naigra na bisingo habai dol rok hangai naigra na do bisingo ba yang ni view rong naigra di watui phanya nai mani bagai camera thike khlai me yang mani watui rok hanchi khlai tongo nobar ship blai mar iko nai di tam tam tong sangai naigra nai do.